তাপস পাল। মালটা কোন জায়গাতে লুট করছিল? আমি জানি না। আপনি জানেন না? তে না জানলে আপনি গাড়ি কি পাইছেন? আমারে ড্রাইভারটার মা মারা গেছে। এরপরে আমারে অনেক দিন ধরে ফোন করতেছে, তারপরে আমি তো আগরতলার থেকে গাড়িটা আমার শুধু কইছে গুয়াহাটি নিয়া দিতাম, তারা ট্রান্সপোর্ট আছে, গুয়াহাটি না? মালটা কোন জায়গাতে লুট হইছে? কইতে পারি না এটা। কতদূর মাল আছে এখানে? তাও জানি না। আপনি জানেন না? মালটা কোন জায়গাতে যাইবো এটা? গাড়ির ভিতরে যে মাল আছে তাও জানি না আমি। গাড়ির মধ্যে মাল আছে এটা আপনি জানেন না, না? কোন জায়গা থেকে গাড়িটা লই আইছে? আগরতলা বাইপাস থেকে। আগরতলা কোন জায়গা? খয়েরপুর। কয়টার সময় আপনি লই আইছেন? আমি আজকে এখন পর্যন্ত লইয়া 2 দিন। না, আপনার কোন জায়গাতে ধরছে? মনু। মনু জায়গাতে, মনু থানা ধরছে না? আপনার বাসা কোন জায়গা? বিলোনিয়া। কোন জায়গা আপনার বাসা? বিলোনিয়া। বিলোনিয়া না? আপনার নাম কি? তাপস পাল। কি পাল? তাপস পাল। তাপস পাল। কয় কেজি আছে আপনার গাড়িতে? জানি না এটা। আপনার বয়স কত হইব? 29। 29 না? বাবার নাম কি? কানু পাল। কানু পাল। Eko phungni 9:30 o chini Monu thana gari checking khaina party rok no Monu thana o khobor rikha, kaisa sondehmulok kaisa gari no borok kasukha hinwi. Tei o khobor manwi chwng yang phaikha, phai chwng gari no check khaikha, check khaimani pore chwng mankha o gari o 91 packets suspected ganja chwng recovery khaikha. Obono chwng sui naikha, sui naimani approx 1600 kg moton oboni weight chwng mankha. Tei oboni pore chwng gari ni driver je tongo bono chwng arrest khaikha. Accordingly chwng abono chini as per legal procedure je tongmani chwng case nawi abono chwng further proceed khaikha. Emni sir, bazar o dam rok bwswk choli tongo? Anumanik abo chwng tini je seizure khaimani, chini as per report 1.5 koti moton ni tini chwng manwi romkha. Hwnkhe sir, miya bo tei kaisa manjak? Oh, miya bo chwng kaisa miya horo, around horni 11ta o chwng miya tei kaisa gaja gari chwng miya atok khaikha. Aboni bisingo chwng miya 1330 kg chwng manwi romkha. Abo bo kaisa case registering khaikha chwng. Abo bo legal procedure chwng. Sir, miya je manjaknai bising kunu arrest? Arrest le tabuk jora wngya kho, abo gari je driver tongo, bo gari yakar kha tongmani chwng sari no nugwi. Abono chwng nai tongo tabuk. Chwng khub sigango no mane khub jodi no chwng bono arrest khainai. Sir, tini je manjakmani o mal borok sogwi no? Abo chwng tabuk interrogation no chwng sai mano no. As per interrogation chwng tongman, boroni borok load khaikha, borok tang tongmani chwng jotono investigation chwng abo khainai. Khorok bwswk arrest khaikha tini? Masa arrest, gari driver je tongo arrest. Chini custom tongo. Bo PS ni? Bo PS. Monu PS.